يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك وصفيك وخليلك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ер вай шийна чухь долаш йола ха РабиӀул-Аввал бутт ба ер. РабиӀул-Аввал пайхамар ваь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дукха ба Ӏаламнаха яхачох, пайхамар ваь яхаш бола бутт ба ер. ТӀаккха лунный календарь, хиджри долча шера юкъе кхоалагӀа бутт ба ер. РабиӀул-Аввал яхар хьалхара РабиӀ яхар да. ТӀаккха РабиӀу-Сани ба, цун тӀехьа боагӀар шоллагӀа РабиӀ яхар. Но бакъда Ӏаламнаха хаьдда дош дац из. Хаьдда дар фуд, пайхамар оршот дийнахьа ваь хилар, из хаьдда да. ХӀана аьлча пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хаьттача, иштта оршот ди кхабар, Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу дийнахьа со ваьв, цу дийнахьа вахьи денад сога, аьннад. Жабраил малейк эггара хьалха цунга доагӀача хана оршот дийнахьа денад. Хаьдда дар да Ӏамул-Фил, хьалла Абрахат яхача Йемений паччахьа эскар доаладеш КаӀбат дохаде аьнна, из хьатӀавенача хана Дала оалхазараш дайтад царна, из штоппарех даь кхерий Ӏочудетташ, уж боабеш, из эскар дуадувш хинна событи цу шера ваь хилар, событи хинначул тӀехьагӀа цу шера пайхамар ваь хилар, из да хаьдда. ДӀахо дар пайхамар укх бетта ваь хилар, вай ма аллара, дукха гӀордаьнна, дукха йовзаш йола мнени я, бакъда из йоацаш кхы а мненеш я, цхьаболчар мархий бетта ваьв из йоах, цхьаболчар мухьаррам бутт ваьв из йоах, цхьаболчар сафар бутт ваьв из йоах, мненеш я цига. ДӀахо пайхамар укх бетта ваь хилча нагахьа санна, малагӀа дийнахьа ваьв из, цига дукха спораш я. Цхьаболчар шоллагӀча дийнахьа ваьв из йоах, укх бетта РабиӀул-Аввал. Цхьаболчар бархӀлагӀча дийнахьа ваьв из йоах, иттлагӀча дийнахьа йоах, шийттлагӀча дийнахьа йоах. ХӀанз современни учёныша дӀа из Ӏамул-Фил, из Ӏамул-Фил яхар, год слона оал цох. Из хьадена эскар пил хиннад цун хьалхашка слон, цудухьа оал цох хьадисатул-Фил, событие слона оал цох, Ӏамул-Фил, год слона. ТӀаккха из шу ӀолаьрхӀа-лаьрхӀа цар из расчёт хьаяь, ийслагӀа ди нийслу из йоах цхьаболчар укх бетта пайхамар ваь долаш дола ди. То есть точно ховш дац из. ХӀана аьлча из ханца даргдоацаш хӀама хилча Дала из белгал ца деш, Элчано из белгал ца деш дутаргдацар. ТӀаккха цудухьа моллагӀа вай къамаьл деш хилча, вай фу ду? МоллагӀа цхьа зама, цхьа ха хьаеначул тӀехьагӀа, цу ханаца хоттаденна дола хӀама дувц вай. Цу ханаца цхьана цхьа связанный долаш дола хӀама, цунца хоттаденна йола информаци, хӀама, Ӏилма, из къамаьл дувц саго деш хилча. Цудухьа цу тӀа гӀолла дани, кхы именно укх бетта из дувцар кхы суннат да аьнна доацаш, цу тӀа гӀолла дани, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайна тӀехьа долаш дола хьукъукъаш, пайхамара вай дӀадала дезаш дола декхараш, бокъонца пайхамар везар, пайхамар лархӀар, пайхамар иман диллар мишта хила деза, белгалдергдар вай лоацца. Эггара хьалха, вайна тӀехьа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара долаш дола хьакъ, декхар, вай дӀадала дезаш дола декхар малагӀа дар да аьлча, бокъонца бакъ долаш дола пайхамарга иман диллар да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо хьа мел денача хӀамангахьа, вайга шийца из хьа мел вена хӀамангахьа, из вай бакъвар, бакъве везача веза дега чура, из эггара хьалха вай декхар да. Дала йоах: «فآمنوا بالله ورسوله», АллахӀага иман дилла, Даьла Элчанга иман дилла, «والنور الذي أنزلنا», оаха шуга дайта долаш дола сердал, пайхамарах сердал йоах Дала, хӀана аьлча цунца цхьана Дала ер уммат адама боадончара арадаьккха сердалаш дӀаш дагандел. Цу сердалга иман дилла, والله بما تعملون خبير, оаш деш дола хӀама АллахӀ ховш ва шоана, йоах. Цхьаькханахьа йоах Дала: فآمنوا بالله ورسوله, АллахӀага иман дилла, цун элчанга иман дилла, النبي الأمي, язде, деша ца ховш хинна вола пайхамар. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, язде ховш хиннавац, деша ховш хиннавац. Иштта цунга иман дилла, الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. Даьлага, иштта пайхамар ва из, Даьлага иман диллаш волаш, цу Даьла дешашка шийга дайта долаш дола иман диллаш волаш, иштта волаш вола, деша, язде ца ховш вола цу пайхамарга иман дилла, واتبعوه, цу пайхамара тӀехьа даза, لعلكم تهتدون, шо нийслургдолаш, шо цунна тӀехьа дазе нийсденна хургда шо, йоах Дала. Цудухьа фу яхар да, пайхамарга иман диллар яхар фу яхар да? Пайхамарга иман диллар да, из пайхамар хилар бакъдар да, масса болаш бола адамашка, жинашка из вайта хилар бакъдар да, цо хьа мел денна, цо хьадаь долаш дола хӀама, цо аьнна долаш дола хӀама дин лаьрхӀа, цо хьа мел де, цо даь хӀама, цо аьнна хӀама, цунна, цу хӀамангахь из бакъвар да, цунна тоам бар да, цунца тешал дар да, цунна дегаца къоабалдеш, меттагӀа дӀаоала оалаш, цул тӀехьагӀа цунна тоам беш ше хьаеш йола Ӏамал хьаяр да. Цунна тоам беш. Дега чухь эггара хьалха бакъдаь дий Ӏа, меттагӀа дӀааьнна дий Ӏа, Ӏамал, хьай Ӏамалца цунна подтверждать де деза Ӏа, Ӏайха хьай тийшав яхаш дола хӀама, Ӏайха багах дӀаяхаш дола хӀама. Цудухьа эггара хьалха декхар Даьла элчанга иман диллар да, Даьла элчанга саго иман ца дилле, из тӀаккха вообще бусалба саг вац. ШоллагӀа дола декхар фуд? Даьла элчанна мутӀахьа хилар, элчанна подчиняться де деза. ХӀана аьлча вай мутӀахьа хила везаш Дала яхачоа, элчано яхачоа. Со юхе биса нах гӀалат болаш ба. Юхе виса цхьа саг вац, беспрекословно цо яхар де деза, подчиняться де деза саг вац. Даьла элча вацар, صلى الله عليه وسلم. Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, أطيعوا الله ورسوله, Далла а Даьла элчанна мутӀахьа хила, ولا تولوا عنه, цу Даьла элчанна дӀа ма дерза, цунга букъ берзабаь дӀа ма гӀо, وأنتم تسمعون, цо хьаяхар шоашта хоззашехьа, аз шуга дӀаяхар шоашта хоззашехьа дӀа ма гӀо, йоах Дала. Цхьаькханахьа йоах Дала: وما آتاكم الرسول فخذوه, Даьла элчано шоашта дена долаш дола хӀама хьаэца, وما نهاكم عنه فانتهوا, элчано шуга нахьи даь долаш, ма де аьнна долаш дола хӀама дита, йоах Дала. ТӀаккха, ну, дукха да, берригаш вай хьакхийла да дац. Цхьаькханахьа йоах Дала: ومن يطع الله ورسوله, Даьлеи Даьла элчанеи мутӀахьа хинна волаш вола саг, يدخله جنات, Дала ялсмаленаш чу вохийтаргва из, تجري من تحتها الأنهار, шоашта кӀалдани, цу бешамашта кӀалдани ӀодоагӀаш хиш долаш, خالدين فيها, цу чу даим уж хургболаш, وذلك الفوز العظيم, йоккха доакъало, йоккха йолаш йола доакъало я из, йоах Дала. Абу ХӀурайрата йоах, элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. Сона мутӀахьа хиннар Далла мутӀахьа хиннарг ва шоана. Сона Ӏаса хиннар Далла Ӏаса хиннарг ва шоана, аьлар йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахьа элчано аьлар йоах: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. Са деррига уммат ялсмале гӀоргдолаш да, ше юхаваьнна мел воацар, цу чу дӀачуваха ца тугаш, Ӏийнар мел воацар. قالوا يا رسول الله ومن يأبى. Я РасулаллахӀ, аьлар йоах, цу чу дӀачуваха ца тугаш юхаваргвар, юхакхетаргвар малав, ялсмале дӀачуваха ца тугаш? قال, элчано аьлар йоах: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Сона мутӀахьа хиннар ялсмале гӀоргва шоана. Сона Ӏаса хиннар юхакхийттар ва шоана. То есть ялсмале ваха цхьа никъ мара бац. Элчано яхар хьадар, элчанна мутӀахьа хилар. Элчанна мутӀахьа хинна воацаш вола саг, ше ва из ялсмале ваха ца тугаш Ӏийна волаш вола саг, ше ва из. Из я маӀан да укх хьадиса. Цудухьа шоллагӀа дола декхар фуд? Вай дам элчанга иман дилла дезаш беса, иман дилла деза аьларий вай? Дам деррига хӀанз вай дувцаргда мел дар цу чу доагӀаш да. Но бакъда, хӀаьта отдельно цунгахьа, хӀаьта уж декхараш белгалдеш аяташ даьхкад, хьадисаш даьхкад, Ӏаламнаха белгалдаьд из. ХӀана аьлча вайна дика дега чу дужаш долаш я, из Даьла элчанга иман диллар бокъонца мишта хила деза вайна ховргдолаш. Цудухьа шоллагӀа дола декхар да Даьла элчанна вай дӀадала дезаш дола, цунна вай мутӀахьа хилар, цунна вай Ӏаса ца хилар. КхоалагӀа дола декхар да пайхамар, صلى الله عليه وسلم, масса долча хӀамангахьа вай цунах вӀашта образец лацар, цунах вай пример оттаяр вӀашта. ХӀана аьлча Дала вайна хьокхам баь вайна вайтав из. Цунгахьа хьежа деза вай. Цо фу леладаьд, цо фу дийцад, цунна тара хила хьажа деза вай. Дерригаш а, бусалба мел вар. Дала йоах: قل, Ӏа дӀаала йоах, إن كنتم تحبون الله, шоана Даьла везе, فاتبعوني, сона тӀехьа даза, يحببكم الله, Далла дезаргда шо. Шоана Даьла веза яхий оаш, йоах, дӀаала царга, йоах, сона тӀехьа даза. То есть Даьла Элчанна тӀехьа даза. Шо цунна тӀехьа дазе, тӀаккха Далла дезаргда шо. ТӀаккха мафхӀумул мухалафа яхаш цхьа хӀама да усулул фикъхӀагахь, то есть обратное значение. Шо тӀехьа дазе, Далла дезаргда шо аьлча, цох хьакхетадар фуд? Шо тӀехьа ца дазе, Далла дезаргдац шо яха маӀан дий цун. «ويغفر لكم ذنوبكم», шун къинош Дала гешт дергда. «والله غفور رحيم», АллахӀ тӀех гешт деш ва, къахетаме ва. Цхьаькха наха йоах Дала: «واتبعوه لعلكم تهتدون». Цу Далла тӀехьа даза, шо нийслургдолаш. «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Даьла Элчангахь хоза пример хиннай шоана. «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Даьлага а, къематденга дог доахаш волча сага. «وذكر الله كثيرا». Даьла дукха хьехаваь волча сага Даьла Элчангахьа пример я шоана, образец я шоана, хьокхам ба шоана, йоах Дала. Цудухьа вай Элчана, цунга хьежа еза вай, цунах вӀашта масал лаца деза вай, цунах вӀашта къудва, пример, образец лаца еза вай. Бокъонца. Кхы цхьа саг вац, массадолча хӀамагахь цо мел деш дола хӀама цунах пример лаьца тӀехьа ваза везаш саг вац, хӀана аьлча юхе бисараш, имам Малика ма аллара, шоай къамаьл цхьадар хьаэцаш, цхьадар юхатохаш ба. Кхоъ из дий, диълагӀа дола декхар да Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, чӀоагӀа везар. Массадолча хӀамал дукха. Массадолча хӀамал дукха. Шийла а кхы меттел. Ший даьла-наьнал, ший дезалал, ший гаргарча нахал, укх дунел, массадолча хӀаман тӀехьа дукха Пайхамар везар. Хьона иштта Пайхамар ца везе, хьо бусалба вац яха маӀан дац цун. Бакъда иштта хьона Пайхамар ца везе, хьа иман из Пайхамар везар кхоачаш дац хьа, хьал диза дац хьа яха маӀан да цун. ХӀана аьлча иман цхьайолча хана полное отсутствие хул, цхьайолча хана полное отсутствие. То есть, фу яхар да аьлча, дизза иман дац. Например, ер хӀама даь волаш вола саг иман дилла вац аьнна, хийла хьадисага хьадоагӀача хана, валлахӀи, бусалба вац из яха маӀан далац цох. То есть, кхоачаш иман дилла вац из яха маӀан да цунах кхетадеш дар. Вот из да укхаза ловш дар. Значит, вай декъа да иштта дизза долаш дола Даьла Элча везар иштта хила деза, цудухьа цхьа нагахьа санна кхы кӀезигагӀа сага везе а, бакъда Элча дукха везаш хилча, из цо яхар къоабалде, цунга иман дилла хилча, саг бусалба вац яха маӀан дац цун. Но кхоачаш долаш дола Даьла Элча везар иштта да. Дала йоах: «قل», Ӏа дӀаала царга, йоах: «إن كان آباؤكم», шун дай, «وأبناؤكم», шун къонгаш, «وإخوانكم», шун вежарий, «وأزواجكم», шун истий, «وعشيرتكم», шун тайпан нах, «وأموال اقترفتموها», оаш гулдаь долаш дола шун рузкъаш, «وتجارة تخشون كسادها», шо кхераш, шо сацар, шо дӀаялар кхераш дола шун базар, «ومساكن ترضونها», шо раьза долаш дола шун цӀенош шоаш даха аьнна оаш хьадаь, «أحب إليكم», шоана дукхагӀа деза нагахьа санна, «من الله ورسوله وجهاد في سبيله», Даьлал, АллахӀал дукха шоана дезе, Даьла Элчал дукха шоана дезе, цу Даьла наькъа тӀа гӀазот дарал шоана дукхагӀа дезе, «فتربصوا», хьежалаш шоаш, фу хул хьажалаш, «حتى يأتي الله بأمره», АллахӀа ший кхел шоана хьайоалаялца, ший кхел шуга кхаччалца хьажалаш, шоашта фу кхоач, шоашта фу хул. «والله لا يهدي القوم الفاسقين». АллахӀ Ӏаса болаш бола, фасикъ болаш бола нах АллахӀ безаш вац. ТӀаккха Элчано йоах, хӀанз хьадис доаладергдар вайна лаьца: «لا يؤمن أحدكم», шух цаӀ иман дилла хургвац, хӀанз вай аьларий вай, иман дилла хургвац, вай кхоачаш иман дилла хургвац, «حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Ший дезалал, ший даьла-наьнал, массадолча адамал дукхагӀа со цунна везалца, боккъонца, боккъал иман дилла дезаш беса шух саг иман дилла хургма вац, йоах Элчано, Бухаре, Муслимо дийца хьадис да. ТӀаккха цхьан саг хьавена, цхьан саго хаьттар йоах: «يا رسول الله، متى الساعة؟» Къематди маца доагӀа? Элчано аьлар йоах: «ما أعددت لها؟» Ӏа кийчдаьр фуд Ӏа цунна? Къематди хетта ма хеттий Ӏа? Фу кийчдаьд Ӏа цунна? فقال, цу саго аьлар йоах: «ما أعددت لها كبير صلاة ولا صيام ولا صدقة». Цхьа дукха ламаз даь, дукха суннат ламаз, дукха бийсан гӀитта, тахӀаджуд, Ӏуйракъе ламаз, дале дукха суннат марха, дале дукха тийна сагӀа кийчдаь дац аз цунна. То есть дукха Ӏамал дукха яь яц аз. «ولكني أحب الله ورسوله», бакъда Даьла, Даьла Элча дукха веза сона, аьлар цо йоах. Из со Даьла, Даьла Элча дукха везар, из да аз кийчдаьр. قال, Элчано аьлар йоах: «فأنت مع من أحببت». Хьайна безачарца цхьана хургва-кх хьо тӀаккха, Элчано аьлар йоах. Цудухьа пайхамар веза волаш ва, боккъал пайхамар веза волаш вола саг пайхамарца хургва, иншааллахӀ. Имам Бухаре, Муслима дийцад ер. ТӀаккха Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб, Ӏумар вий, цо цхьан дийнахьа: «يا رسول الله, — аьлар йоах, — لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي». Массадолча хӀамал хьо дукха веза сона, се мел воацар, сай дегӀал, хӀана аьлча сага эггара дукха ше веза, тӀаккха дӀагӀоргба-кх цун юхе бисар, дезал бале, кхыбар. Ший саг моллагӀа кхерам хӀама беначул тӀехьагӀа ший кӀалхарвала хьож саг, ший дегӀал дукха хӀама дезац сага. Цудухьа Ӏумара йоах: «يا رسول الله, сай дегӀ мел доацаш, дӀахо масса долча адамал хьо дукхагӀа веза сона», аьлар йоах. فقال النبي, пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا والذي نفسي بيده, сай дегӀ ший кара долаш Даьлах аз дув ма буъ. Хьо, хьа иман кхоачаш ма дац яха маӀан да цун. حتى أكون أحب إليك من نفسك, хьайла дукхагӀа хьона со везалца кхоачаш дац, кхоачаш даь ваьнна вац хьо», аьнна, аьлар йоах Элчано. فقال له عمر, аьлар цунга йоах тӀаккха: «فإنه الآن والله, хӀанз-м, يا رسول الله, аз Даьлах дув ма буъ хьона, لأنت أحب إلي من نفسي, сайла хьо дукхагӀа ма веза сона», аьлар цо йоах. Хьажал, мел асхьабаш мишта хиннаб. Элчано хӀама хьааьлча, сразу даже хьааьлча, из дукха везар яхар дега болх ма бий из. ТӀаккха дега болх а саго ший дегӀ, ший дог хьатоаде йиш я, нигат хувца йиш я. ХӀанз из аьннадий цо, Элчано оалаш, тӀаккха из доацаш хилча, иштта доацаш, из Ӏумара аргдоацилга вайна ха ма хой. Сразу йоах цо: «Аз Даьлах дув ма буъ, сайла дукхагӀа ма веза сона». То есть хьатоадар цо, йоах цо, ший нигат хьатоадар цо, ший убеждени, ший иӀтикъад хьатоадар цо. فقال النبي, тӀаккха Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «الآن يا عمر, вот хӀанз ва хьо, вот хӀанз кхоачаш ва хьо», яха маӀан да цун, аьлар йоах Элчано, имам Бухарес дийцад из хьадис. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахьа: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان». Кхо хӀама шийгахь хинна волаш вола саг иман морзал кораергья цун, иман чам хьакхетаргба цун, аьннад Элчано. Фу кхо хӀама дар аьлча: «من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». Даьлеи Даьла Элчеи юхе мел дисача хӀамал шийна дукхагӀа везаш хиннар, цаӀ. «وأن يحب المرء», тӀаккха «لغيره», «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». Ший бусалба воша Даьла духьа мара цхьа хӀаман духьа ца везаш, да, е шоана юкъе йола гаргало бахьанца дац, е хьона цо даь долаш дола гӀулакх бахьанца дац, е цхьа саг цхьа иштта хуле, цхьа моллагӀа сага везалургволаш, цхьа харизма йолаш хуле, иштта из волаш Даьла дац. Даьла ше духьа из бусалба воша волаш Даьла, кхы цхьа а бахьан доацаш, Даьла духьа мара ца везаш, хьай ший бусалба воша цунна везаре, шиъ. «وأن يكره أن يعود في الكفر», керасталча юха из чуваха цунна ца лар, «بعد أن أنقذه الله منه», Дала цу керасталах ше кӀалхарваьккха чул тӀехьа, тхьовра пайхамара асхьабаш берригаш кераста хинна иман дилла беце, ТӀаккха цудухьа цу керасталах ше кӀалхарваьккха чул тӀехьа, цу керасталча юха чувахар цу сага ца дезар, «كما يكره أن يقذف في النار», цӀерал ше чукхессар ца дезаш санна, цӀерал Ӏочукхессар дезаргдий сага? Из мо цунна ца дезар, из морги гоама хилар, цкъа Дала цу керасталах кӀалхарваьккхачул тӀехьа цу чу юха чувахар. Из массал из керастал ца дезари, из массал из гоама хилари, из массал цох лоравалари, цох гаьнавалари. Уж кхо хӀама шийх даьла волаш вола саг вий, аьлар Элчано, иман морзал, иман чам хьакхетаргба шоана цун. Бухари, Муслима дийцар. Цудухьа боккъонца Дала шийна тавфикъ денна волаш вола саг иман морзал, чам хьакхетаргба цун. Цудухьа цо Даьла духьа халонаш ловргья цо, Даьла духьа саготонаш ловргья цо. ХӀана аьлча Даьла духьа деш дола хӀама сага хьай иман чӀоагӀа дале, атта хул из дега. Тхьовра салафаш мишта хиннаб аьлча, Дала из сагото, из испытани шоашта ца яйтачул тӀехьагӀа даже саготдеш хиннад цар, саготдеш. Веза Даьла, иштта иманага хьежжа, хьайна везарга хьежжа зувргва ма аьннадий Ӏа. ТӀаккха Ӏа со ца зувш хилча, хьона со ца везар да ер яхаш, саготдора цар, йоах цо, Дала шоашта цхьа испытани ца яйтача, яйтачул тӀехьагӀа Даьла кхела, уж раьза мишта хиннаб цар, са мишта дийхад, вайна массанена ховш ма дий. Цудухьа пайхамар везар аьларий вай декхар? Пайхамар везар белгалонех фуд? Пайхамара тӀехьавазар да. Пайхамара сунната тӀехьавазар да. Пайхамара амараш, Даьла Элчано хьаде яхаш дола хӀама кхоачашдар да. Даьла Элчан нахьеш, Элчан запреташ, царех гаьнавалар, царех лоравалар да. Хьайна дезе а, ца дезе а, хьо активно цхьа дегӀ дай долаш хьо вале а, чам болаш хьо вале а, е наггахь мекъа волаш хьо вале а, мичча беса а, Даьла Элчано яхар цу кӀал хьо оттаре, цунна тӀа хьо дегӀан тӀехьавазаре, цун деша нийса Ӏа кхы сага дош ца оттадаре, цун балха, цун гӀулакха нийса кхычун Ӏа болх, кхычун гӀулакх Ӏа ца оттадаре, хьо нагахь санна иштта вале, хьо бокъонца Даьла Элча везаш ва хьо. Нагахь санна хьа иштта цу Элчанца отношени еце, йоах Ӏаламнаха, значит, хьа везар кхоачаш дац хьона. ХӀана? ХӀана аьлча шийна чӀоагӀа везаш вола саг вий, цун сага оамал я, йоах Ӏаламнаха. Шийна чӀоагӀа везаш вола сага тӀехьаваза саг. Масала, цхьавола да хул ший дезалхо чӀоагӀа везаш, чӀоагӀа везаш, даже везаш йолчул дукха гӀулув оал цунах, чрезмерность проявлять деш. Цо фунда во хӀама дича цун га даккха, из нийса дийций йоах вай, нийса мичад из. Но цун га доаккх цо, хӀана, сел цунна из дукха везара. ТӀаккха Даьла Элча, Дала хьа мел кхоллаш хӀама мел веза волаш вола Даьла элча, вайна Дала элча ваь, вайна хьукам баь, вайна пайхамар ваь, вайта волаш вола, боккъонца сона веза аьнна яхаш вола саг, из цун везар искренне дале, Даьла элчано аьннад аьнна шийна хезачул тӀехьагӀа кхоачам хургба цунна. Из хьаде хьожаргва из. Даьла элчано ер хӀама леладаьд аьнна аьнначул тӀехьагӀа из кхоачам хургба цунна. Цунца цхьана масал лаца хьожаргва из, цунца цхьана хьукам, пример хьаэца хьожаргва из. Из да Даьла элча везар. Из да Даьла элчан сий дар, лархӀар из да. Из да боккъонца иман дилла дезаш беса Даьла элчанга иман дилар. ПхелагӀа долаш дола декхар фу да? Тхьовра вай ма аллара, дам деррига чудоагӀаш да из, хӀаьта къаьст-къаьста белгалдаьд ер. Даьла элчан лерхӀам бар, элчан сий дар, элча лархӀар, элчан уважать дар, элча айвар, из везавар, из да. Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, لا تقدموا بين يدي الله ورسوله, Даьлеи Даьла элчан хьалхашка ма довлалаш, Даьлеи Даьла элчан хьалха шоай дош ма оттаделаш, Даьлеи Даьла элчан хьалха хӀама ма делаш. То есть эггара хьалха Дала фу йоах хьажа, элчано фу йоах хьажа, тӀаккха мара царна тӀехьа дазаш хилалаш, царел хьалха довлаш ма хилалаш. واتقوا الله, АллахӀах кхералаш, إن الله سميع عليم, АллахӀ массадола хӀама ховш ва шоана, ховш ва шоана. Цхьаькханахьа йоах Дала: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Шо элчанга кхайкар ма делаш, йоах цо, дӀа цаӀ вокхарга кхайкаш санна, хӀанз шоайла оаш обращаться деш санна, вай, аьнна, хьанех цӀи йоаккхаш, элчанца цхьана иштта обращаться ма делаш. Цудухьа асхьабаша пайхамарга «Я Мухьаммад» оалаш хиннадац. ДӀа хиннад керда иман дилла цхьа бедуинаш цар, но уже пайхамар уллув лаьтта, дина морзал кхета а яь, пайхамар боккъонца везар фуд из, тхьовра джахӀилийски, дий хьона, уж куцаш, традицеш цӀенъяь, шоай дегӀацара дӀакъоастаяь болаш бола пайхамара асхьабаш бий, никогда пайхамарца цхьана иштта обращаться даьдац цар. Пайхамар, наоборот, цун духьал латтача хана цун нийсса дӀабӀарахьежа, Ӏамр ибн ал-Ӏаса йоах, ше леча хана: «Аз Даьлах дув ма буъ, мишта вар аьнна описать де сона из», аьнна, оаш сога хаьттача, шуга иштта вар аьнна дӀаала ховргда ма дацар сона, аьлар цо, йоах. ХӀана аьлча, аз иман диллачул тӀехьагӀа иштта цун сай бӀарг хьалбуззал цун бӀарахьежа ма вац со, аьлар цо, йоах. Хулий, сол чӀоагӀа цун лерхӀам беш, цун хьалхашка из волча метте иштта бӀарг Ӏохьежа беш, лаьтта Ӏохьежаш, цунца болаш бола лерхӀамах, цунца долча эзделах. ТӀаккха пайхамар лархӀар, йоах Ӏаламнаха, цхьатара да. Из дийна волча хана а, из венначул тӀехьагӀа цхьатара да. Например, венначул тӀехьагӀа пайхамар лархӀарах да, пайхамар волча, пайхамар воалла маьждиг аьлча, маьждиге мича воалл из, но маьждиге иштта строени чухьнахьа дӀа-юкъе даха хьакъоастаяь я из моттиг. Короче, пайхамара каш маьждиг дац, но юхе дар маьждиг да. Цу Мадинате хинначарна массанена ховш да из. Цу маьждиге тхьовра хьалха из мишта нийсденнад, цига пайхамар дӀаволлар мишта нийсденнад, из ховш ма дий, хӀана аьлча маьждиг хиннад, цу маьждигех хьахетта пайхамара комнаташ хиннай, тӀаккха Ӏайшата комната хиннай, хьахетта, иштта хьо хьачуваьлча, къулбехье иштта хьона нийсъелча, аьрдагӀа хьо дӀавахача, ниӀ дӀачуйоалаш, цу комнате пайхамар са даьннад, тӀаккха пайхамар са даьнначул тӀехьагӀа, Даьла салам хилда цунна, са асхьабех цхьанне сона пайхамара оалаш хезад, аьнна, пайхамар венначул тӀехьагӀа цун дакъа дӀаюха кхахьар харцахьа да, ше са даьннача дӀаволла веза из. Цигача из цун са даьнна, из маьнги бий, из дӀабаьккха-баьккха, цигача цун из каш хьадаьккха-даьккха, пена йисте, къулбехьегахьа юхь йолаш, тӀаккха латта, дий хьона, къулбехьегахьа дӀачудаьккха-даьккха, пайхамар иштта дӀавеллав. Цудухьа цу маьждига цхьана юххе цун каш долаш иштта нийсденнад из. ТӀаккха цу маьждиге пайхамара асхьабаша пайхамар венначул тӀехьагӀа оаз айяцар, йоах цар. Оаз айяцар цар, хӀана аьлча пайхамар юххе дӀавелла волаш моттиг я из. Пайхамар венначул тӀехьагӀа цар пайхамарца хьахьокхаш бола лерхӀам ба шоана из. Цхьан дийнахьа, хӀана Бухарес дийца хьадис да ер, Саиб ибн Язид яхаш саг ва пайхамара асхьабех, дӀа поздний сподвижникаш бий, хана зӀамагӀа бола сподвижникаш бий пайхамара асхьабаш, царех ва из. Цу Саиб ибн Язида йоах, со маьждиге иштта со вагӀаш, цхьа кхерилг техар сона, йоах, кхерилг хулий хьатӀакхийттар сона. ТӀаккха со дӀахьежача, Ӏумар вар, йоах, Ӏумар халифа ва ха я шоана, Ӏумар паччахь ва ха я из. ТӀаккха хьавел аьнна. Со дӀатӀавахача, хьалха гӀар еш латташ, из дӀа цу маьждиге хьачубаьхка, ТӀаиф яхаш цхьа моттиг йоал, Маккеи цун цхьа 80 километр иштта гаьна йолаш, ТӀаиф. Цу ТӀаифера хьабаьхка нах хиннаб уж, кегий нах хиннаб уж. Цу чу цхьа чӀоагӀа оазаца царна къамаьл деш лаьттаб уж. Валел аьннад, уж дӀа чӀоагӀа къамаьл деш латташ ба, уж дӀа, дий хьона, ши зӀамсаг хьаволавел сона. ДӀаваха, кхайка шуга аьнна, хьабийхар аз, йоах. Хьабийхача, аьлар, йоах, Ӏумара: «Мичахьара да шо?» «ТӀаифера да тхо», аьлар цар, йоах. «Аз Даьлах дув ма буъ, аьлар, йоах, укхазара шо даларе, укх Мадинатера, аз еттарг ма яр шоана шиннена», аьлар, йоах, Ӏумара. ХӀана аьлча шоаш мичахьа кхаьчад хац шоана. Пайхамар, дий хьона, юххе дӀавелла волаш, пайхамара маьждиг деций ер? Укх маьждиге оаз мишта ю оаш? Укх маьждиге гӀараш мишта ю оаш? Шо цигара хилара дут аз шо, хӀана аьлча шоана ца хара. Но укхазара шо даларе, шо местный даларе, аз еттарг ма яр шоана, аьлар, йоах, Ӏумара. Имам Малик вий, диъ мазхӀабах цхьанне да вай, ШафиӀийчо хьийха. Малик из пайхамар воаллача, пайхамар маьждиге хьехаш хиннав из, цу чу урокаш телаш, цу дийнахьа Мадинат ваьха ва из. Имаму Дарил-Хиджра оал цох. Мадинатагара Дарул-Хиджра оал, хиджрата мохк аьнна. ХӀана аьлча Макка баьха из ераш, мухӀажираш Мадинат дӀабаха Даьла, хиджрата мохк оал цох. Хиджрата мехкара имам оал Малика. Цу Малика цу ший маьждиге, дуккха цу маьждиге ха яьккха ва из, ламазаш деррига цу чу даь ва из, цу чу дарс хьийха, цу чу урокаш дийна саг ва из Малик. Имам Малика цу пайхамара маьждиге оаз Ӏиййицар цо, йоах цо. Цо къамаьл деча хана шорттига дора цо къамаьл, йоах. Оалар цо, йоах, Даьла Элчан хьурмат, Даьла Элчан цунна дозал цхьатарра да, из дийна волча хана, из венначул тӀехьагӀа, оалар цо, йоах. ТӀаккха ер аят Ӏодийшар цо, йоах. ДӀа шоай оазаш Элчан оазал лакха ай ма е, ва иман дилла нах, яхаш дола из аят Ӏодийша, оазаш ай ма е йоах, йоах. Элча дийна волча хана дарий из дар, Элча венначул тӀехьагӀа иштта да из, аьлар цо, йоах. Оаз Ӏиййицар цо, йоах, пайхамара вола маьждиге. Цудухьа иштта хиннаб цар пайхамарца лерхӀам. ТӀаккха пхиъ из дий, ялхлагӀдар, Элчана тӀа салот дехкар да. Салот дехке вай. Например, е пӀаьраска ди, къаьстта Элчана салот дехкар суннат долча замах, ханах ха я шоана. Элчано йоах, эггара шоана дикагӀа долча деноех я ди, пӀаьраска ди да, цу дийнахьа сона салот дукха дехкалаш, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа салотагахьа дуккха аяташ даьхкад, хьадисаш даьхкад. Элчано йоах: «البخيل», цӀермат саг малув аьлча, «من ذكرت عنده», ше волча метте юхе со хьоахаваьчул тӀехьагӀа, са цӀи яьккхачул тӀехьагӀа, «فلم يصل علي», сона салам ца луш Ӏийна волаш вола саг цӀермат саг ва, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цхьаькха хьадисага йоах Элчано: «ما جلس قوم مجلسا», нах, дий хьона, мажлисе Ӏа ма хийша бац. «لم يذكروا الله فيه», хӀана мажлисе дегӀа-дегӀа къамаьл де, дуккха хьагӀитта, дӀа-хьа къоастаде вай, дӀа-хьа дохе вай. Цу иштта мажлисе баьгӀа-баьгӀа нах дӀа ма баха бац. «لم يذكروا الله فيه», Даьла хьоаха ца веш шоаш баьгӀача метте, Даьла цӀи ца йоаккхаш. «ولم يصلوا على نبيهم», шоай пайхамара салот ца дуллаш цу мажлисе шоаш багӀача. «إلا كان عليهم», царна тӀа хургдолаш мара, йоах Элчано, «ترة», эшам хургболаш мара, цу тӀера хьагӀайтта дӀагӀоргма бац. «فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم». Цудухьа цу мажлисе багӀаш цхьацца царгара даьнна гӀалат хуле, да, цар нийса доацаш аьнна дош хуле, хӀана аьлча из мажлисе вагӀача метте саго Даьла хьоахавар, Элчан саго салот далар, цхьацца даьнна долаш долча гӀалата, аьнна долаш долча цхьацца деша каффарат да из, искуплени лоархӀ цунах, из хьацӀенвеш лоархӀ, хӀана аьлча уж мо хӀамаш мишта да аьлча, зӀамагӀа дола къинош дӀадоахаш да уж. ТӀаккха мажлисе ваьгӀа-ваьгӀа, е Даьла цӀи ца йоаккхаш, е Элчан салот ца дуллаш вай дӀа-хьа къаьстача, вай цу мажлисе даь долаш дола гӀалаташта Дала из цунна вайна гешт дергдолаш, из искуплени хургйолаш дола бахьан вай лаха дац, цудухьа йоах Элчано, шийна лой Дала гешт дергда царна, шийна лой Дала Ӏазап лургда царна. Цу наха. Цудухьа мажлисе ваьгӀача, мажлисе вохалехьа, хотя бы цкъа Элчан салот даьккха, салот даккхар, Даьла хьоахавар суннат да шоана. Суннат леладе, суннат цун из диц ма де. ТӀаккха Элчано аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «رغم أنف رجل», из саг ийша саг ва, кӀалвиса саг ва. «ذكرت عنده», ше вагӀача метте со хьоахаваь, са цӀи яьккха, «فلم يصل علي», сона салот ца дуллаш Ӏийна волаш вола саг, кӀалвиса саг ва из, ийша саг ва из, аьлар йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа Ибнуль-Къаййим, Ибн Таймия ученик ва из. Ибнуль-Къаййим из цун «جلاء الأفهام في الصلاة والسلام على خير الأنام» яха жай да цун. Именно салот далар, салам далар пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун дозал белгалдеш, салот далар суннат йолаш йола моттигаш цо белгалъеш, цо цу жайна тӀа 51 моттиг йоах цо Элчан салот далар суннат долаш. Хьал Элчан салот далар мича хана да шоана суннат? Любое время суннат да. Но ер къаьстта отдельно моттигаш, цу моттигашка салот далар суннат долаш белгалдаьд цо. Ну, дерригаш, еррига моттигаш йийца ергмачий, цу юкъе йоах цо, масала, маьждиге дӀачувоалача хана салот далар, маьждиге аравоалача хана салот далар, дӀа азан даьчул тӀехьагӀа азан йисте даьлча, пайхамара салот далар, къамат деча хана тоже, дуӀа деча хана, вай дуӀангахь салот ца дулча, салот ца дуллаш, дуӀа деш ваьгӀа сагага Элчано фу йоах, сихвалар е саг, йоах цо. Сихвенна Даьла хоаставаьнна сона салот дилла цо дуӀа даь даларе, Дала дуӀа дикагӀа дӀаэцаргдар, сихвалар, аьнна, Элчано аьнна хьадис да-кх. ТӀаккха дуӀангахь йоах цо. Атхьанг дешача хана, шоллагӀа атхьанг дий ламаза вай дешаш дола, салот дулий вай? Салот ца дуле, ламаз хулац шоана. Из рукн я из. ТӀехьарча атхьангагахьа пайхамара салот далар рукн я, салот ца дулча ламаз хулаш дац. Дакъа ламазгахь салот дулий вай? Из ца дулча ламаз хулаш дац. Да, Ӏуйранна, сайранна ешаш йола азкарашкахь, из хьадис нагахь санна вай сахьихь да оале, тоже салот далар. Нах вӀашагӀ, хӀанз вай дийша хьадис. Нах вӀашагӀкхийттача метте салот далар. Хутба тешача хана обязательно салот дала деза. ХӀанз хутба тагахьа имамо салот дул. Из ца дуле, дукха мел бола Ӏаламнаха яхача, хутбат хулац цох, цунга хьежжа е рузба хулац цох. ТӀаккха элча хьоаваьча метте, элча цхьа хӀама яздеш вагӀе из, масала, хутбат кийчъеш вагӀе из, пайхамара цӀи цо Ӏояздича, хотя бы цо салот ӀотӀаяздар эггара дикагӀа да, ца яздой, хотя бы багах из салот хьаалар. Иштта, дий хьона, цу салотагахьа, ну, уж йоацаш кхы дукха моттигаш я, Ибнул Къаййима цу жайна белгалъяь, цудухьа пайхамара дукха салот вай дехкар, салот фу яхар да хой шоана, къахетам ба из. Пайхамара къахетам вай бехар. Пайхамар Дала цун дарж, къематдийнахьа айдар цун дарж лакхдаккхар, Даьлагара вай дехар да из элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цунга хьежжа Дала вайна, вай дарж лакхдоаккх, цунга хьежжа Дала вайна маьл лу, хьал я цу хьадиса кхоачам ба йоах Ӏаламнаха. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «من صلى علي صلاة واحدة», цхьа салот сона дилла волаш вола саг, «صلى الله عليه عشر صلوات», Дала 10 салот, то есть цхьа къахетам сона бийха волаш вола саг, Дала 10 къахетам бергба цунна. «وحطت عنه عشر خطيئات», Дала 10 гӀалат, 10 къа дӀадоаккхаргда цунна, гешт дергда цунна. «ورفعت له عشر درجات», 10 дарж, 10 лагӀа, 10 степень хьалъайергья цунна, йоах элчано, имам Насаис, Ахьмадас, кхычар дийца хьадис да ер. ВорхӀлагӀа да Даьла элчанга кхел яйтар. Даьла элчано яь йолаш йолча кхела саг раьза хилар. Цудухьа любой спор хӀама эттача метте фу де деза? Даьла элчано фу йоах цунах? Даьла элчано фу кхел яьй цунах? Даьла элчано кхел яьчул тӀехьагӀа цу кӀал саца веза. Имам ШафиӀий цхьан дийнахьа хьавена цхьан саго хаьттар йоах. Цхьа хаттар. Ну, иштта фуд, ну, моллагӀа цхьа фикъхӀа вопрос хиннад-кх из. ШафиӀийчо аьннад: Даьла элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, е кхел яьй укхаза, аьннад. ТӀаккха вокхо аьннад: Ӏа фу йоах цига, аьннад. ТӀаккха имам ШафиӀийчо аьннад: Ӏа фу дувц, аьннад, йоах. Со, дий хьона, мозгӀар ва хьона, аьннад, кинза чу вагӀаш вола. Или дӀа огнепоклонник, цар цу чу багӀаш бола, дий хьона, огнепоклонник ва хьона со, аьннад. Ай, аз хьога Даьла, или, дий хьона, жугтий, хьахам жугтий, из цар дийша нах бий уж. Из ва хьона со, аьннад. Ай, аз хьога, дий хьона, Даьла элчано кхел яьй аьнначул тӀехьагӀа, Ӏа фу йоах, сога мишта хаьттад, аьннад имам ШафиӀийчо. Даьла элчано яхар мара кхы ала йиш йий вай яха маӀан да-кх цун. Дала йоах: «يا أيها الذين آمنوا», ва иман дилла нах, «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». Далла мутӀахьа хила, Даьла элчанна мутӀахьа хила, «وأولي الأمر منكم», шоайх болаш бола белхан дай бий, шоашта тӀаэтта, шоашта хьалхабаьнна болаш бола нах. Ӏаламнаха ши маӀан даьккхад цо: цаӀ الأمراء, вожаш العلماء. ЦаӀ дӀа шарӀан государство хилча, шарӀан халиф вале, цо оттабаь наместникаш бале, цо оттабаь къаьдаш бале, цар яхаш дола хӀама, харц хӀама, Далла Ӏаса долаш дола хӀама цар хьога де ца яхе, шоай йолаш йола полномочиях, цар хьога даь долаш дола амра хьо кӀал сацар да, цаӀ. ШоллагӀдар Ӏаламнах ба, хӀана аьлча хӀара сага Ӏилма дац, хӀара сага дин кхетаде ший Ӏилма доацилга ха ма хой. Цудухьа ший саго, дийшача сага ший хаттар дӀатӀадахьа деза, дийшача саго Дала йоах, элчано йоах аьнна, шийна нийса жоп хьаденнача тӀехьа, из хьаденнадий аьнна ший хаттар дӀатӀахьош волаш вола дийшача саг хьахаржа веза йоах Ӏаламнаха. Во-первых, Ӏилма да аьнна хеташ саг хила веза из, хӀана аьлча ховш ма хулий наха юкъе, ер дийша веце, ховш хул саг дешар ховр, ца ховр малав. ШоллагӀа, Даьлах кхераш саг хила веза из, наха товр дувцаргдоацаш доацаш, нийсдар дӀааргдолаш. Иштта хьайна ма хетта, хьайна хетарах, Даьлахь, ер саг нийсдар аргдолаш ва, бакъдар аргдолаш ва аьнна, Ӏа дийшача сага хӀама хаттар дӀатӀадехьачул тӀехьагӀа цо хьога хӀама хьааьлча, цунна мутӀахьа хила веза, цо яхар хьаде деза. Цо яхар нийса доацилга хьона тӀехьа хьона гучадаллалц, хьона цхьа кхычо хьааьнна, харц да аьнна, хьона саца, из хӀама хьона хьалхашка сацалца, вешта цунна мутӀахьа хила веза. Цудухьа цу правителашта мутӀахьа хилари, Ӏаламнаха мутӀахьа хилари да шоана укхаза ловш дар, шоашта тӀаэтта белхан дай яхачарех ловш бар. Иштта мутӀахьа хила, йоах Дала. «فإن تنازعتم في شيء», шо цхьан хӀаманга къовсалой, шун цхьа барт ца кхетий, спорный вопрос шун оттий, вот укхаза доагӀа хӀанз вай дувцаш дар. «فردوه إلى الله والرسول». Даьлага, Даьла элчанга дӀатӀахьо из, Даьлага, Даьла элчанга дерзаде из, Дала фу йоах хьажа цига, элчано фу йоах хьажа. «إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر». Даьлагеи къематденгеи иман долаш шо дале, «ذلك خير», из хӀама дикагӀа да шоана, «وأحسن تأويلا», тӀехьленгахьа хозагӀа да шоана, йоах Дала. Цхьаькха хьа йоах Дала: «فلا وربك», аз хьа Даьлах дув ма буъ. «لا يؤمنون», иман дилларгда ма дац цар, йоах Дала вай пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Къуръан чу. «حتى يحكموك», хьога кхел яйтталца, «فيما شجر بينهم», шоашта юкъе нийсденна, башхадаьнна долаш долча хӀамангахьа, йоах Дала вай пайхамарга, хьога цар кхел яйтталца иман дилла ма бац уж. Хьал цхьа условие, цхьа бехкам из ба. Даьла элчанга кхел яйтар. Раз. «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت». Цул тӀехьагӀа Ӏа яь йолаш йолча кхелах шоай дега чу готто царна кора ца яллалца. Готто фу яхар да хой? Даьла элчано ер йоах, Даьла элчан кхел, элчан суннат, моллагӀа цхьан вопросагахьа. Элчан гӀулакх, Элчано аьннар, Элчано даьр, моллагӀа цхьан хаттаргахь шийна дайзача, Даьллахь, иштта хӀана хилар ер? Цхьа ца дезаш хуле, раьза воацаш, иштта ма далара ер, иштта сона дезаш беса хиланзар аьнна, цхьа раьза воацаш, цхьа дог дий, хьа дог цу хӀамах раьза хиллалца яха маӀан да цун. Хьа дег чу готто йоацаш, хьа дог жимаца ца деш цу хӀамах хуле, раьза доацаш, иштта воацаш, хьо хиллалца, уж хиллалца, шиъ из дий? ويسلموا تسليما. МутӀахьа хинна уж дӀабахалца. Значит, во-первых, хьога кхел яйтар, цаӀ. ШоллагӀа, Ӏа яьча кхела уж раьза хилар, шиъ. КхоалагӀдар, Ӏа яь йолча кхелаца цар Ӏамал яр, цар цунца руководствоваться дар, из цар исполнить дар. Кхоъ. Уж кхо хӀама цар, кхо бехкам, уж кхо услови цар кхоачаш ца дой, йоах Дала, аз Даьлах, хьа Даьлах аз дув ма буъ, иман дилла ма бац уж, йоах. Цудухьа Даьла Элчанга вай кхел яйтар, Даьла Элчано яь йолча кхела вай раьза хилари, из кхел вай хьакхоачашъяри, из кхел вай дӀачакхъяккхари. ВорхӀ из дий, бархӀлагӀа дола декхар да Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший долча дарже оттавар. ХӀана аьлча Дала мел хилча хӀамал везагӀа ва из. Цхьабола Ӏаламнах фу йоах аьлча, Даьла Ӏарш, цу Ӏаршал везагӀа ва из, йоах. Даьла Ӏаршал езагӀа, йоах, моттиг, Элча дӀавелла вола каш. Из мишта йоах аьлча Ӏаламнаха, из моттиг яц цига ловш яр. Из Пайхамар ше цига волча хана, хӀана аьлча Ӏарш Дала хьакхеллай, Пайхамар Дала хьакхеллавий, Дала дукха мел бола Ӏаламнах, чӀоагӀа йола мнени из я, Дала мел кхелла хӀама везагӀа Пайхамар хилар. ТӀаккха Ӏарш кхелла хилча, Пайхамар кхелла хилча, цу каша Пайхамар воаллаш хилча, из моттиг тӀаккха Ӏаршал езагӀа яха маӀан хьадоалий цо? Хьал иштта йоах Ӏаламнаха. Цудухьа иштта ва Пайхамар, цун моттиг кӀезига еш я, цун боарам кӀезига беш я, Пайхамар лархӀац цар, Пайхамар везац царна яхаш я, из бакъ дац. Но Пайхамар лоархӀа лоархӀ, Пайхамар веза веза, Пайхамар Дала мел кхеллача хӀамал везагӀа ва йоах. Пайхамар цунна, дий хьона, вайна массанена хьокхам баь, вайна образец леца, цо, дий, аьнна, цо яхаш дола хӀама цхьаккха шеко йоацаш мутӀахьа хила веза йоах. Из Дала вайта Элча ва йоах, цо мел аьнна, цо мел даь долаш дола хӀама Даьла дин да йоах, бакъ да, при всём этом, из ше мел долаш дола хӀама долаш йоах, Даьла лай ва из. Даьла лай ва Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Юхе биса Даьла лайга, лай ва, эггара дикагӀа волаш вола лай ва. Цудухьа из ший лай хилар даржа дий, из степени, цул лакхагӀа ай ма ве йоах. Дала Элчано ше йоах, христианаша Ӏийса айвеш ва, со ай ма велаш. Даьла лай аргда оаш, Даьла Элча, дӀа атхьанга вай дешача хана, Ибн МасӀуда версегахь дешаш дола атхьанга, عبده ورسوله оал. Эггара хьалха лай оал, тӀаккха Элча оал. Хьал Даьла Элча алалехь, Даьла лай. Цудухьа АллахӀ раьза волаш, Даьла талла ше веза везаш волаш вола лай вий, из степени, из ранги, цул дикагӀа кхы даржага саг кхоачаргвац шоана. ХӀана аьлча Даьла лай, Даьла раьза волаш лай хилар. Цудухьа Пайхамар АллахӀа лай ва. Цудухьа из лай хилар даржел лакхагӀа айве йиш йолаш вац. Дала йоах, قل, Ӏа дӀаала царга, йоах: لا أقول لكم, аз шуга яхац, عندي خزائن الله, Даьла ганзаш, АллахӀа сокровищаш, рузкъа сай кара да яхац аз шуга. ولا أعلم الغيب, е сайна къайле хов яхац аз шуга. ولا أقول لكم إني ملك, сай малейк да яхац аз шуга. إن أتبع إلا ما يوحى إلي, сайга Дала вахьи деш дола хӀама тӀехьа вазаш мара вац со. Дай Дала сайга хьааьннар, сайна хьахайта йолаш йола къайле, сайга Дала даь долаш дола вахьи, из хов сона, кхы сона дӀахо къайле хац, е сай хӀама кара дац, е са рузкъа кара дац, йоах Элчано. Иштта дӀаала царга, йоах Дала. Цхьаннахьа йоах Дала: قل, Ӏа дӀаала царга, йоах, ва Пайхамар: لا أملك لنفسي, сай дегӀа кара бац са, نفعا ولا ضرا, е пайда, е зе сай дегӀа кара бац. إلا ما شاء الله, Дала лайнар доацар. АллахӀа нагахьа санна сона пайда бе лой, пайда хургба сона, сона зе де лой, зе хургда сона, сай кара бац са пайда сайна хьатӀаба, зенах лоравала. ولو كنت أعلم الغيب, сона къайле ховре, لاستكثرت من الخير, дикадар дукха дергдар аз, وما مسني السوء, во дар хьокхалургдацар сох, إن أنا إلا نذير, со кхерам луш мара ма вац, ала. То есть къайле ховре дикадар дукха дергдар аз яхар фу да? Пайда хьатӀабоагӀа моттиг массанахьа ховргда ма дарий, Элча, дикадар хургда, цига дӀатӀакхувргвар со, йоах. Зе мичахьа хургда аьнна шийна хайча, шийна зе хургдолаш метте заранее, шийна зе хургдолаш саг дӀатӀакхувргвац. Цу зенах лоралургвар со, яха маӀан да цун. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ухьуде, дӀа из кхера теха, цу говра тӀера чу а вахийта, цун царги йоаккхаш, е из же, е моттиг цун скула йий, из лозаеш, еррига бас, е цун еррига юхь, дий хьона, цӀий Ӏододаш, из моттиг хинначул тӀехьагӀа Элчано аьннад: كيف يفلح قوم خضبوا وجه نبيهم دما. Шоай пайхамара юхь цӀийш яьккха болаш бола нах даькъала мишта хургба, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Мишта даькъала хургба ераш, аьннад, Дала вайта пайхамара юхьа цӀий Ӏодахийта. Пайхамара юхьа, Дала хьа мел кхелла хӀамал веза вола, шоаш Дала вайта волаш вола. Из аьнначул тӀехьагӀа Дала аят доссадаьд: ليس لك من الأمر شيء. Хьа кара хӀама дац, йоах Дала. أو يعذبهم أو يتوب عليهم أو يعذبهم». Нагахьа санна Дала шийна лой нагахьа санна тоба къоабалдергда цар, то есть Дала иман дилла тавфикъ а денна, царна тоба дайта, цар Дала тоба къоабалдергда, шийна лой, дий хьона, Дала Ӏазап лургда царна, хӀана аьлча зуламхой ба уж. Зуламхой ба уж, Ӏазап царна лой, Ӏазап дала хьакъ долаш ба уж. Хьа кара хӀама дац, уж даькъала хургба, уж хургбац аьнна ала хьо йиш йолаш вац яха маӀан да цун. Цудухьа пайхамар Даьла лай ва, пайхамар ший даржал лакха айве йиш йолаш вац, пайхамара Ӏибадат де йиш яц, пайхамара болх тӀабехка йиш яц. Далла гӀулакх, Ӏибадат Далла де деза. Дега Ӏибадат, дегаш саго меттаца деш дола, дешаца деш дола Ӏибадат, маьженашца деш дола Ӏибадат, болх тӀабалар, АллахӀа мара низ ца кхоачаш дола хӀама, из дехар, из АллахӀагара хила деза, шаддар, из Ӏибадат, АллахӀ воацачоа Ӏибадат кхычоа дӀахьожадаь волаш вола саг, даже из Даьла ва аьнна цо ца оале, из Даьла ва ала дезац цига ше, из АллахӀа долаш дола качестваш, сифаташ, цу юкъе да эггара керте дола улухӀият, гӀулакх дар, Ӏибадат да, Далла мара де йиш йоацаш хилар, из кхычоа дӀахьожадаьчул тӀехьагӀа саго Даьлаца новкъост теха хул, саго ширк даь хул. Цудухьа пайхамар Даьла лай ва, бакъда эггара везагӀа волаш вола, эггара дикагӀа волаш вола Даьла лай ва. Элчано йоах: «لا تطروني», со ай ма ве, «كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم». Христианаша Ӏийса айваьча беса со ай ма велаш, сона возносить ма делаш, йоах Элчано. То есть ший болча боарамал лакха яха маӀан да цун. ХӀана аьлча цар фу аьннад, Ӏийса Даьла воӀ ва аьннад. Оаш из ма делаш, йоах Элчано. «وقولوا عبد الله ورسوله», оаш оалача хана Даьла лай аргда оаш, Даьла элча аргда оаш. Хьал сперва лай, потом только элча. ДӀа пайхамар уже леча лазарах, пайхамар кӀалвиса волча иштта корта Ӏочубаха, шийна, дий хьона, цамогаш даьлла, иштта ваьгӀав, тӀаккха пайхамар цу комнате, пайхамара истех шиъ хиннай, Умм Хьабиба хиннай, Рамла бинту Аби Суфьян, Умм Салама хиннай, пайхамара истий ба уж. Уж шаккхе хьалла Эфиопе, первый хӀижрат, пайхамара асхьабаша ши хӀижрат ма даьдий, вайна ма харра, первый хӀижрат Эфиопе даьд, шоллагӀа хӀижрат Мадинате даьд. Цу Эфиопе хӀижрат даь хиннача нахах цаӀ ба уж. Цу нахах шиъ я уж. Царех ба уж. Цига описывать де болабелар уж, дӀа шоашта цига бӀаргадайна кинзаш дий, церкваш, еррига укх дунен тӀа мел йола, уж ма хулий цар иконаш е, хӀамаш е, сурташ е, цу чу дехкаш дола. Уж описывать де болабенна, царга ладувгӀаш ваьгӀав пайхамар. Уж къамаьл деш бохкаш, корта хьалаайбаь, аьлар йоах Элчано, уж нах шоашта юкъе моллагӀа цхьа дика саг вале, е пайхамар вале, венначул тӀехьагӀа, царна тӀехьа, цар, дий хьона, кашамашта тӀехьа уж кинзаш хьа а деш, уж строенеш хьаеш, цу чу уж сурташ дехкаш, уж хӀамаш леладеш бола нах ба уж. «أولئك شرار الخلق عند الله». АллахӀа гарга эггара мугӀа долаш дола халкъ, эггара мугӀа болаш бола нах АллахӀа хьалхашка уж ба аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Бухарес, Муслима дийцача хьадисагахь. ТӀаккха цудухьа иштта да пайхамара вайна тӀехьа долаш дола декхараш, уж да. Из да пайхамар везар иштта хила деза, пайхамара сий дар, лархӀар иштта хила деза, пайхамарга иман дилар иштта хила деза. ХӀанз е бутт а дале, укх бетта чухь моллагӀа определённый ди дале а, е бутт ше бале а, ер хьакъоастабар, моллагӀа кхыча хана деш долаш дола хӀама доацаш, отдельно укх беттагахь цхьа хӀама дар, цхьа Ӏамал царна, е ха хьакъоастаяр, е пайхамарагара денна дац, صلى الله عليه وسلم, е цун асхьабаша леладаь дац, е табиӀунаша леладаь дац, е царна тӀехьа тӀабаьхкача, е виъ имамаша леладаь дац. Эггара хьалха пхелагӀа е ялхлагӀа бӀаьшерангахьа иштта бусалба наха доладаь хӀама да из. Цул тӀехьагӀа дукха цхьабола Ӏаламнаха да из, цхьа бух ба цун, дӀа пайхамар, дий хьона, Мадинате дӀавахача хана Ӏашура ди кхоабаш жугтий бӀаргабайра, сенна кхоаб оаш ер, аьлар. Иштта, дий хьона, Дала Муса кӀалхарваьккха ди да ер, цудухьа Далла шукр деш кхоаб оаха, аьлар. Иштта из бух ба цун. Или Элчано оршот ди кхабар Элчанга хаьттачул тӀехьагӀа тхьовра хьоадар вай из хьадис. Со ваь ди да из, сона вахьи дайта ди да из, цудухьа из ди лархӀар да из, цу денца царна лерхӀам бар да из. Цхьацца хӀамаш кхувл, но из, во-первых, оршот денца царна хоттаденна да, пожалуйста, оршот ди дӀакхаба Элчано санна. Элчано ше ваь долаш дола ди лаьрхӀача беса из ди дӀалоархӀаргда-кх вай, оршот ди кхоаба-кхоабаш. Бакъда из оршот ди да. А вай аьлар, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, точно малагӀа бетта ваьв ховш дац, точно цу бетта чухь малагӀа дийнахьа ваьв ховш дац. Цудухьа къаьстта укх бетта тӀехьа тӀабаьхка дукха Ӏаламнаха хӀама дийца дале а, бакъда хьал дӀаяха القرون المفضلة, дикагӀа йолаш йола ханаш, дикагӀа йола поколенеш, салафаш, праведные предшественникаш, цар е цхьа белгалдаь укх бетта, е бутт ше а, или укх бетта юкъера моллагӀа цхьа денош хӀама леладаь дац. Е цунга хьадис а дац денна, е виъ имамас а, е цар боккхагӀа болаш бола асхьабаша цунах хӀама дийца дац. Поздний, дий хьона, учёныйша цхьацца дийца долаш дола къамаьл да, цудухьа саго ший уйла ергья-кх, ший уйла я, саго ший вывод ергья-кх, Даьла хьай, нийсдар фуд, бакъдар малагӀдар да. Иштта хӀама да, тӀаккха цхьаькха цхьа кхайкам бар, бий яхаш вайга дехар деш, дӀа Гази Хьалла Газе, Палестине цига болаш бола вай бусалба вежарашта, цар гӀулакх мел кӀалдиса да, царга тӀалаттар мел гӀийла, мел бала ба, вайна массанена ховш ма дий, телевизор, интернет хьежаш вола сага, АллахӀа царна паргӀато йойла. ТӀаккха царна, дий хьона, иштта кагий наха цхьа хӀама, болх ба организовать даь, ахча гулдеш, из деш, цига хьалкхухьаш санна царна цхьа гуманитарни помощь хьаийеш, цу Египте, Дани колоннаш Ӏочуйохаш, цига Ӏочуухаш, помощь дӀаекъа. Цудухьа хӀанз шоай рузба даь вай даар делча, цу наӀарга, цу ара, е цар ящикаш латтаргья шоана. Уж дехар даьд, из хӀама шуга кхайкарал де, из хӀама шоана керда даккха. ТӀаккха тахан ер пӀаьраска ди Элчано кӀира юкъе доагӀаш дола дика, эггара дикагӀа дола ди да йоах ер. Тхьовра аьлар-кх вай, эггара дикагӀа денал ди пӀаьраска ди да, цу дийнахьа сона салот дукха дехкалаш. Кхо Ӏийд да бусалба наьха, кхо праздник да. Шиъ шера цкъа доагӀаш дола праздник да, гӀурбан дари, Ӏийдан дари. Ер пӀаьраска ди кӀира юкъе доагӀаш дола праздник да. Цудухьа укх дийнахьа маьждиге хьавоагӀача хана сийрда хӀама тӀайийха, лийча-лийча, хоза хьажа хӀама тӀайийха-йийха, укх маьждиге хьавар суннат да, хӀана аьлча е ди даза доландаь, е ди зӀамагӀа дола Ӏийд доландаь. Цудухьа иштта даза ди ер хилча, чӀоагӀа кӀалбиса Ӏа дӀалуш волаш вола цу метте хьаштанга хьежжа, вай луш дола сагӀа, цун моттиг, цу сагӀий дозал, цун маьл, цунга хьежжа лакхагӀа ба шоана, безагӀа ба шоана. ТӀаккха цар гӀулакх мел кӀалдиса да ма хой вайна. Цудухьа ший вӀаштӀехьа долчо кӀоадало ца еш, кӀезига денна, дукха денна, царна сагӀа ле, цу ящикаш дӀа ара латтаргья шоана. Лакха волча АллахӀа цар гӀулакх тоаладолда, лакха волча АллахӀа вай, дий хьона, иман чӀоагӀа долда, Дала вай пайхамара иман дилла дезача беса иман диллачарех а, из лархӀа везача беса лерхӀачарех а, из веза везача беса везачарех долда вай лакха волча Дала. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.